Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom me phooj ywg uas hnov tshua sawv daws. Zoo siab hnub no rov qab los ntsib tag nrho nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Xws li hnub no kuv yuav coj ib zaj me dab neeg coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug hnub laug hmo nyob rau saum huab saum cua no. Zaj dab neeg no nws muaj lub npe hais tias ob kwv tij ntsuag no tau txoj kev tau zoo no na. Kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tus nyob deb nyob ze, kuv yuav thov nej ho muab lub me sij hawm muab nuj nqis los yog qee lub caij lub nyoog los nrog kuv koom thaum pib ho mus txog rau thaum xaus thiab seb zaj me dab neeg ob kwv tij ntsuag no no nws ho yuav tham tau mus tu siab thiab lom zem mus zoo li cas. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau thaum xyoo 1935 ntawd, nyob rau ntawm lub zos Tiaj Xyoob Iab nyob rau sab qaum teb ntawm lub xeev Xiav Khuam. Ces nyob rau lub zos Tiaj Xyoob Iab no, nyob rau lub sij hawm no peb cov me kwv tij Hmoob kuj los nyob tau ob peb nyuag yig thiab. Lub sij hawm no los kuj yog ib lub me sij hawm uas ua tsov ua rog kawg nkaus li. Tsis tag li ntawd los nyob rau lub zos Tiaj Xyoob Iab no kuj yog ib lub zos uas muaj muaj dab muaj tsov kawg nkaus. Ces muaj ib niam txiv hu ua Tooj Pov Lauj no na. Ces ob niam txiv Tooj Pov no lub hnub nyoog kuj yeej tsis tau laus li thiab, thaj tsam ntawm li 35 xyoos xwb, tab tom ntse ntse uas muaj muaj dag muaj zog. Ces nkawd yug tau ob tug tub, ces nkawd niaj hnub mus ua liaj ua teb. Lub niag sij hawm no los muaj muaj tsov muaj rog ces tej me tub me nyuam ces ntshai ntshai ces yeej muab kaw cia nyob rau hauv vaj hauv tsev tag li xwb no na. Ces ob me niam txiv mus ua teb ces mus ntxov ntxov ho ib me chim ces yeej los kom tsaus ntuj tsawm tsawv, tsaus ntuj zuag ces txog ntua tsev, tsaus ntuj zuag ces txog ntua tsev xwb no na. Ces tab ua li ntawd tag li xwb lauj. Ces ua ua txog lub niag caij them teb, hlawv teb tag ces teb kub tsis zoo ces mus them teb no na. Ces tseem mus them teb lawm ces leej txiv txawm hais rau tus tub hais tias, ob tug tub ntsuag ntawd mas lub npe hu ua Nkaub thiab Zaub no na. Me Nkaub thiab me Zaub, neb nyob twj ywm hauv tsev, koj niam wb mus ua teb ib chim, wb mam rov qab los na. Es neb twb loj thiab ces ib me pliag yog koj niam wb los lig no ces neb muab lub qhov txos ntawd coj los, muab cov taws coj los rauv rau lub qhov txos, muab cov mov coj los cub, es pliag koj niam wb los peb thiaj tau noj hmo. Ces tus tub Nkaub ntawd yog tus hlob ces nws thiaj tias, Ua li mas txiv, neb mus no ces ua zoo saib thiab os. Mas thaum no mas ob tug tub tab tom muaj li hnub nyoog thaj tsam 8 xyoo lawm thiab no na, 8 xyoo ham 9 xyoo ntawd lawm. Ces ob niam txiv Tooj Pov no nkawd ev ib rab txuas thiab ntim ib pob su rau hauv kawm ces txawm mus ua teb lawm. Ces cas txij hnub ntawd mus ua teb ces o, ua cas tsaus ntuj ces txawm tsis pom ob tug niam txiv Tooj Pov no los tsev lawm ntag. Ces zaum no tus tub Nkaub ntawd txawm hais rau nws tus me kwv Nkaub hais tias, Ob, me kwv, ua cas twb yuav tsaus ntuj zuag no tsis pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd los txog ua cas lawm? No ces tus me kwv kuj ruam zog ces kuj tsis paub ces kuj hais tias xyov li tiag no xwb. Ces tus tij laug ib nyuag ntse zog ces tus tij laug thiaj txhawj hais tias, Ob, me kwv, twb tas li no twb tsis pom kuv niam nkawd los ces wb muab cov mov coj los cub, tsam pliag kuv niam nkawd los lig peb tsis tau hmo noj. Ces txawm muab cov mov coj los cub tsuab tsuab tag nrho rau hauv lub tsu rau hauv lub qhov txos no na. Ces tib no cas mov twb tuaj los twb muab mov tsaws cia tag los cas tsis pom leej niam thiab leej txiv los li. Ces tus tij laug Nkaub txawm hais rau tus me kwv Zaub hais tias, Ob, me kwv, ntshe hmo no kuv niam nkawd tsis los los ua cas, cas tsis pom nkawd los li twb lig li no lawm. Txhua txhua hmo mas kuv niam nkawd tsaus ntuj zuag xwb nkawd twb los txog tsev lawm na. No ces tus me kwv ruam ruam ces tsis paub hais cas ces tsuas paub hais tias xyov li tiag no xwb lauj. Ces ob me kwv tij ces nyob ntawm qhov rooj, nyob ntawm qhov cub ntej taws ntsia ntsoov lub qhov rooj thiab seb puas hnov leej niam leej txiv txhais me ko taw tshais ruam los xwb. Ces tsis pom los li lauj, ces tus tij laug txawm hais tias, Ob, me kwv, xyov kuv niam nkawd ua cas lawm, ces wb muab mov coj los noj rau wb mus pw. Ces tus tij laug thiaj rau mov rau ob tug me kwv tij noj tag lauj, ces pw tsaug zog. Pw tsaug zog tag kis kaj ntug lauj los kuj tsis pom niam thiab txiv los. Ces thiaj qhib qhov rooj mus nram teb, lawv niam thiab txiv qab mus nram teb no na. Ces ob me kwv tij ntsuag no thiaj li mus nram teb lauj, ces cas yeej tsis pom niam thiab txiv nram teb li thiab, qhov cub los yeej tsis rauv taws li, ho pom lub niag kawm dai rau ntawm tsev teb xwb, xyov ob niam txiv mus rau qhov twg lawm. Tab sis qhov tiag ces twb yog hais tias tsov muab tom noj tag lawm no na. Ces tib no tus tub Nkaub ntawd loj zog ces nws thiaj mus nrhiav qab teb luag teb quaj quaj hais tias, Kuv niam, neb mus dab tsi los es cas yuav tsis pom neb los li, es yog ua cas rau neb lawm? Quaj quaj ncig qab teb luag teb hu hu los tsis hnov niam thiab txiv teb qhov twg los li na. Ces rov qab los pem tsev teb no ces thiaj hais rau tus me kwv Zaub hais tias, Me kwv, zaum no ntshe wb niam wb txiv yuav tuag tag lawm, es ntshe wb yuav yog ob tug me kwv tij ntsuag no, wb yuav tsis muaj niam muaj txiv coj wb noj wb ua, ua rau wb noj wb haus lawm, ntshe wb yuav txom nyem os mog. No ces ob me kwv tij quaj quaj sib puag xub pwg lauj, ces rov qab los tsev lawm. Los tsev lawm ces ob txij hnub ntawd ces tus tij laug loj zog ces tus tij laug niaj hnub tsis paub mus dab tsi ces niaj hnub mus ua luag tej zog, yug nyuj los yog de zaub npuas thiab txiav taws rau luag tej, luag tej pub mov rau noj ces ob me kwv tij tau noj no na. Hnub twg yog tias lawv tsis ntiav mus de zaub npuas thiab txiav taws lawm no ces ob me kwv tij txom txom nyem ces lam mus muab rab nyuag txuas thiab lub nyuag khaub vij tsam ntuag ntuag coj mus yawm ntses, es tau ntses ces lam muab ntses coj los noj qhuav kom yoom kom txhob tshaib tshaib plab thiab ntov tej nyuag pob tsawb liab, rho tej nyuag ntsuag xyoob coj los ci noj yoom kom txhob tuag no na. Ib tsoom phooj ywg txaus tu siab kawg nkaus. Ces nyob muaj ib hnub ces tus tij laug Nkaub ntawd txawm hais rau tus me kwv Zaub hais tias, Ob me kwv, hnub no twb tsis muaj leej twg yuav ntiav wb mus txiav taws los yog de zaub npuas lawm es tsam wb tsis tau mov noj, es wb lam mus ncig pob nram tej seb puas muaj tej nyuag kem qos los yog tej nyuag ntsuag xyoob ntsuag ntoo es wb mus de coj los noj. Ces ob me kwv tij niam mus ob tug me tim nag qawv ho los ob tug me khaub khaub hlab, tsis muaj leej twg cev ib diav rau. Tej kwv tij niam hlob niam ntxawm los lub niag sij hawm no ces kuj tsis yog lub niag sij hawm mus ua khwv khwv tau noj tau haus thiab, thiab ho tsis txawj hlub tej kwv tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv ces yeej cev tsis tau ib pob ib thooj rau li. Ces tsuas ntsia ntsia thiab zoo li twb tsis nyiam los kuj muaj tag nrho. Ces dhau los tau peb lub xyoos rau tom qab ces tus tij laug tus tub Nkaub ntawd thiaj li muaj lub hnub nyoog los rau thaj tsam 16 17 xyoo, ces tus me kwv Zaub los muaj rau 15 xyoos no na. Ces thaum no ob me kwv tij ntsuag no kuj loj tiav txiv neej yawg lawm thiab ntag. Ces tus tij laug thiaj hais tias, Me kwv, wb twb loj lawm, es zaum no wb yuav tsis mus thov luag tej, wb yuav tsis mus ua luag tej zog lawm es kuv mam li coj koj wb mus khwv noj khwv haus, ua teb nplej teb pob kws kom ntau ntau es kom wb txhob tau mus ua tej zog lawm. Ces txij hnub ntawd los ces tus tij laug thiaj li mus txais luag tej noob nplej, luag muab tau ib teg ob teg los lam nqa coj los cog. Muab tau ib lub ob lub noob kws xwb los lam nqa coj mus cog. Ces ua tau ob lub xyoos ces nkawd kuj muaj mov noj lawm tab sis txom nyem tsis paub khwv nyiaj li no na. Ces tus tij laug thiaj tias, Me kwv, wb txom nyem npaum no tsis paub khwv nyiaj ces wb lam mus ntaus ntses seb puas tau tus puav ntses coj mus pauv khaub ncaws hnav thiab pauv nyuag ub nyuag no wb thiaj tau siv. Ces ob me kwv tij tsis paub muaj dab tsi mus ua lauj, ces ntxeem tau ib lub nyuag khaub vas ntuag ntuag lam coj mus ntaus. Ces niag dej ho loj loj thiab lauj, ces mus mus tim tej nyuag ntug ntaus ua dog dig xwb ces tsis laib li. Luag tej muaj nyiaj ces luag tej xuas vas zoo zoo ho luag tej ua phuaj zoo zoo, luag tej caij phuaj caij tej nyuag ntawd ntaus xwb ces luag laib laib tas zog. Ces nkawd ob me kwv tij ntsuag no ces lam ntaus raws tej nyuag ntug dej ua dog dig xwb tau li cas lam noj li ntawd. Ces muaj ib hnub ob me kwv tij mus ntaus ntaus txog ntawm ib tsem dej lem, muaj ib lub qab zeb pas dej loj loj ntsuab xiab lub qab zeb no na. Ces tus tij laug tib vag rau hauv lawm ces cas txawm daig lawm no na, cas lub vas txawm daig lawm no na. Ces tus me kwv hais tias, Ub tij laug, tob tob li ces muab nws rub kiag xwb os. Ces tus tij laug txawm hais rau tus kwv hais tias, Me kwv Zaub, wb twb tsis muaj nyiaj, txhob li ntawd tsam wb lub vas ntuag lawm es koj tuav lub ncauj vas no es kuv mam li maj mam nqis mus saib tob li cas, es kuv mam xuas pas ntsuas es yog mus tau ces kuv mam li maj mam mus daws. Ces tus tij laug Nkaub ntawd txawm nqa loo rab niag txuas mus txiav tau ib tug xyoob no na. Ces txiav tau tus xyoob ntawd los ces txawm coj los muab ntsuas na tob tob ces txij nkaus xwb pwg ces tus kwv txawm tias, Ub tij laug, tob tob li ces kav liam es wb muab xuas niag xyoob koj maj mam dig, maj mam dig thiab taug raws qhov nws daig ntawd seb seb puas laib, yog laib los laib, tsis laib los sib zog rub ntuag los kav liam. No ces ob me kwv tij maj mam, tus kwv maj mam rub lub ncauj vas ho tus tij laug maj mam dig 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 ces tau lub vas los. Ces sua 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 lub vas los ces, ua cas sua los cas tsis mag ib nyuag tug ntses me me xwb. Ces txawm muaj ib lub nyuag pob zeb dawb dawb kheej kheej pluav tsawm tsawv zoo nkauj ci ci. Ces tus tij laug txawm tias, Ab, niag pob zeb no phem cas zoo no xwb niam ci ci no ne. Ces niag kwv txawm tias, Soj tij laug muab kuv saib seb. No ces tus tij laug, tus kwv txawm hais rau tus tij laug tias, Ab, tij laug, niag pob zeb no zoo nkauj li es wb lam muab khaws coj mus cia saib tom tsev yom. No ces niag tij laug tias, Ab, niag pob zeb xwb ntshe pov tseg xwb. Ces niag kwv tias, Lam nqa no zoo nkauj li, lam nqa coj mus cia saib. Ces tus kwv txawm muab ntsaws rau hnab ris los lawm no na. Ces ob me kwv tij los tsev, los tsev ces los muab lub niag pob zeb ntawd cia rau saum nws lub me qaum tub no na. Ces cas lub pob zeb ntawd hmo ntuj ces pheej ci ci zoo li lub hnub qub no na. Ces ob kwv tij tias, Ab, cov niag pob zeb no lam ci no ne. Ces ho xav xav ces tias muab ntsaws rau hauv tub seb tsam ho muaj leej twg tuaj ces nyuam yaus pom nyuam yaus ho muab aus thiab. Lam cia nws nyob nws, tsis muaj teeb ces cia nws nyob nws no ntsaws rau hauv tub es tej thaum yus qhib tais diav ces thiaj pom kev dog dig ntsa ntsa li tsaus tsiav no na. Ces ua cas txij li hnub ntawd los mus ces ob me kwv tij txawm khwv dab tsi los tau dab tsi lauj. Ces luag tej ntiag tog qaum pes ces luag niaj hnub hais lus khib khib ob me kwv tij ntsuag no nkaus xwb. Niag Nkaub ruam taub hau loj, niag Zaub taub hau hlwb rwj, zoo li neb niag phem neb, neb thiaj ua ntsuag no. Ces luag noj ub noj no lauj, luag muaj ub muaj no noj haus los luag yeej tsis hais txog nkawd li ntag. Noj kiag ntawm tog vaj tog tsev xwb los luag yeej tsis hais li no na. Ces ob kwv tij paub ces ob kwv tij kuj lam mus pab pab lawv, lawv tsis hais los lawv tus ho cheem los puav los kuj mus pab lawv ua ua tsuag tsuag tag ces txaj txaj muag ces luag cem cem li ces yeej tsis noj li, ua tsuag tsuag tag nrho ces los tsev lawm ploj los lawm xwb. Ces ua li ntawd ces txij hnub ntawd ces ob me kwv tij thiaj li txiav txim siab los mus rau rau siab khwv ces ho tau lub niag pov haum ntawd ho yog lub niag pov haum zaj thiab ces nkawd los khwv ib hnub ces kuj txawv zuj zus txawv zuj zus, tu tsiaj tu txhu los cia li vam zuj zus li lawm no na. Ces tau peb plaub xyoos tom qab xwb ces nkawd lub me neej kuj ua tau lub me tsev zoo nyob. Luag tej ces cia li ho tig hais tias, Ua cas tub ntsuag, ob niag ntsuag ntawd niam yuav zoo li muaj dua peb lawm ne, khib khib li ntawd ces hais li ntawd. Ces thib no ces lawv khib khib ces lawv tuaj muab nkawd lub tsev saib ub saib no tshawb no ntag na. Ces tus tij laug txawm ntshai ces tus tij laug txawm muab lub pov haum ntawd coj los ntsaus hnab tsho lawm, sia rau ntawm duav lawm no na. Ces lawv tuaj tshawb tag tsis pom ces lawv kuj kav liam lawm thiab, lawv cem cem tag xwb ces tsum. Ces lawv kuj ua phem kawg nkaus rau ob kwv tij ntsuag no no. Ces ob kwv tij ntsuag no ntawd twb tsis ua tau dab tsi txhaum ces nkawd yeej nyob nkawd ob tug me ntsuag no li ntawd thiab. Ces nyob nyob ces muaj ib tug ntxhais tuaj tom ib lub zos tuaj no na, lub zos Tiaj Rhawv Zeb no na. Ces tuaj txog ces cas tus ntxhais no los kuj yog ib tug ntxhais zoo thiab yog ib tug ntxhais yav thaum ntawd mas yog xeev laus thiab Huam Nab Khej no na. Ces xeev laus thiab Huam Nab Khej no yog cov uas muaj nyiaj thiab ho txim txiaj. Ces tus ntxhais ntawd tuaj ua si ces ho pom ob tug tub ntsuag no no ces ho nyiam tus tij laug Nkaub no na. Ces tuaj nrog tus tij laug Nkaub, tub ntsuag Nkaub nyob nyob tham tham ces no tus tub ntsuag no Nkaub no hais tias kom koj yog ib tug ntxhais muaj meej mom es koj txhob tuaj nrog kuv nyob li no tsam ib pliag luag tej teb chaws saib tsis taus koj. Ces nws kuj hais tias, Tij laug, peb ua neeg nyob tsis pom tom hauv ntej, txawm koj txom nyem kuv muaj los xyov tag kis kuv tseem yuav txom nyem tshaj koj los twb tsis paub thiab. Ho koj lam txom txom nyem li no, neb me kwv tij ntsuag no li no los Xyov tag kis neb tseem yuav muaj nyiaj zoo mus zoo li cas es twb tsis paub, es txhob rawm maj hais tej lo lus koj. Ces tus hluas nkauj ntawd nyiam ces niaj hnub nqa nyiaj nqa zaub nqa mov tuaj pab nkawd thiab lauj, tab sis nkawd lub me neej ces nkawd twb yeej khwv muaj lawm thiab, yeej tsis tos leej twg nqa, yeej tsis ntshaw leej twg lawm. Ces tus hluas nkauj niam xeev laus tus ntxhais ntawd kuj tuaj nyob nyob ces cia li nyiam tub ntsuag Nkaub ces cia li yuav tub ntsuag Nkaub lawm no na. Ces thib no xeev laus lawv tsis txaus siab ces lawv tuaj hais tias tsis pub yuav no ces no xeev laus tuaj txog ces ho ua cas ho pom nkawd ob me kwv tij ntsuag no lub tsev kuj zoo ib yam li xeev laus lub thiab. Ho kuj muaj vaj muaj tse zoo nyob, kuj muaj tsiaj muaj txhu khi pawg lug nyob qab vaj tsib taug. Ces xeev laus xav xav ces xeev laus cia li rov qab lawm, ces cia li tsis kam tuaj tshwm ntawm tub ntsuag lub tsev no na. Ces thib no ces ob me kwv tij ntsuag no los tsis muaj leej twg mus teem tshoob teem kos ces tus me kwv thiaj tias, Ab tij laug, wb ob me kwv tij ntsuag no xwb tsis muaj leej twg pab wb ces ua li no twb tshuav wb ob kwv tij ces koj nyob tso nrog niam tij kuv mam li mus nrog niam thiab txiv lawv tham thiab seb lawv yuav noj li cas wb mam li ho npaj mus ua rau niam thiab txiv lawv noj. Ces tus me kwv zaub mus txog ntua ces mus tham tag ces txiv xeev laus lawv kuj noj loj kawg nkaus. Ces tus kwv los txog ces tus kwv tias, Ob tij laug, txiv lawv kuj noj loj kawg thiab tab sis tsis ua li cas wb mam li npaj mus, npaj mus wb mam mus ua rau niam thiab txiv lawv noj tsuag tsuag kom tag ib tag ob tag mus es thiaj tsis muaj plaub muaj ntug, luag tej teb chaws thiaj tsis hais wb. No ces ob me kwv tij txawj sib hlub los ces nkawd kuj npaj nyiaj npaj txiaj npaj tej nyuag npua tej mus ces mus noj tshoob tag ces rov qab los lawm. Ces txij hnub ntawd los mus ces nkawd lub neej ces ib hnub zoo zuj zus ib hnub zoo zuj zus lawm. Ces ob me kwv tij yuav tau txij tau nkawm tag, muaj tub muaj ki, ces luag teb luag chaw cia li ntshaw cia li ntshai nkawd lawm. Ces yeej vim yog hais tias txoj kev ua saib tsis taus es luag thiaj li lub ntuj thiaj pom es luag thiaj li pab es thiaj li tau lub pov haum es thiaj los ua ib tug neeg zoo no na. Mas zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg uas piav tau tu siab kawg nkaus peb ua neeg nyob, koj thiab kuv los yog nej sawv daws peb yeej tsis xav tau txoj kev ua ntsoj ua ntsuag. Tiam sis yeej vim yog txoj kev mob kev nkeeg los yog txoj kev ua tsov ua rog es niam thiab txiv thiaj tau ploj yus lawm los yog txoj kev tseem muaj dab muaj tsov es yus thiaj li tau ua ntsoj ua ntsuag. Tiam sis txoj kev ua ntsoj ua ntsuag no peb sawv daws yeej paub hais tias txom nyem tiam sis peb txhob muab lawv saib qis qis thiab ho txhob muab lawv saib tsis txim txiaj ib yam dab tsi li mog. Es me ntsis lawv ho muaj lawv lub me yeej koob yeej huam es luag ho khwv khwv ces luag ho cia li los zoo tshaj yus lawm. Ces thaum no yus ho txaj muag thiab yus ho thim tsis tau yus tej me lus cem nws rov qab. Ces nyob li zaj sab sij huam neej neeg los yog dab neeg no kuv yuav muab tham coj los tso tseg li no xwb. Ua tsaug tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom me nkauj muam txhua leej txhua tus uas nej tseem muaj lub me siab dawb paug, qee lub me sij hawm muaj nuj nqis tshaj plaws los koom kuv puag thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Kuv thov foom ib lo lus zoo kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau nej lub luag hauj lwm los yog nej txoj laj kam, kom nej tsuas tau txoj kev zoo xwb mog. Ua tsaug ntau.